A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se daaih yiem longx nyei orqc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mbuo laengz zingh Ziouv ih hnoi mbuo aengx duqv yiem naaiv buangh doic. Hnamv daaih dongh hnoi mbuo ziex dauh za'gengh qun mv qun nyei orqc, ziex norm jiu-baang mbuo mbenc houc Yesu cuotv seix zipv. Yietc norm houc baac yietc norm. Yietc norm dorngx fih hnangv, norm baav dorngx se gorqv-mienh houc gorqv-mienh nyei. Norm baav dorngx se i buo norm jiu-baang gapv jienv juangc jienv houc yaac maaih. Mv gunv hnangv haaix nor houc naaiv se longx nyei, weic bun mbuo jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux gorngv Tin-Hungh ganh benx baamh mienh njiec taux mbuo baamh gen, weic njoux mbuo baamh mienh fai baamz zuiz mienh. Mbuo buatc Ziouv nyei domh en se yiem Ziouv Yesu njiec taux baamh gen naaiv, naaiv se benx longx haic nyei. Mv norm njoux en se za'gengh maaih gaux dauh dauh longc, weic zuqc Ziouv daaih weic dauh dauh mienh, mv zeiz kungx ginv jienv dauh baav mienh. Hnangv naaic Ziouv daaih baamh gen, Ziouv daaih zoux haaix nyungc? Ziouv daaih se weic njoux mienh, mv zeiz dingc mienh nyei zuiz. Ging-Sou gorngv taux, se gorngv haaix dauh sienx, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv sienx, wuov dauh zuqc mietc. Liuz dongh mv sienx nyei mienh m'daaih zuqc dingc jienv zuiz aqv. Hnangv naaic dangh mbuo maaih maanc gorngv taux Ziouv Yesu daaih se weic njoux mienh maanh nyei jauv orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz aeqv, mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Maaih gorngv naaiv mienh Yosepv nyei biuv la'fun dingc la'gorngv ziangx benx zeiz o, taaih o. Faaux nyienc maiv hiuv duqv sienh yaac kungx o, fangx oix beic la'ndiev tuix nzoih o, zunc o. Tin-caaiv bov mbeix mbuo Yosepv la'cing-nzengc nyei nyienc gunv binc o, linh o. Nyauv sieqv naaiv maaih kuaax cing-nzengc dorh la'daaih ziouc la'Tin-Hungh bun biuv o, daaih o. Yosepv aac, duqv hiuv Ziouv mienh yaac ei o, liepc dingc fiem jeiv zipv benx o, cai o. Nyeic nyienc wuov meih juangc pou zorngh nyei zueiz la'siouv taux Yesu cuotv seix o, daaih o. Liangx nyienc weic ziouc qiouc fiou nyanc houc la'o. nyienh. Sienh zaangc la'youz nzoih o, zuqc nor. Kaeqv winh maiv maaih dorv, mouz cou nyei zepv oc. Cingx zuqc maaz laanh pou zoih o, fiou. Youz maaih weic lingh se naaic kanh yungh nyei biuv la'haaix duqv ting njang fingx tin zaangc o, youz. Maaih gorngv tin caaix daaih hinc nyei mbuo la'haaix njang la'fingx binc zeiv la'haaix maanc maanc o, hungh o. Yie zeiz weic tin caaix nzangc nzangc nyei hinc la'haaix nzoih caangh gaax nyinh houc daaih la'haaix hungh o. Zoih maaih weic dongh bung cong-mengh biuv la'haaix njang la'fingx zimh kaan o, lorz siang o, hungh o. Zimh taux Mbetc^le^hem nyei deic la'haaix duqv ginv njang fingx dingh zepv o, zingh o. Zingh nyeic daaih nzoih fongc horc Ziouv la'haaix jiem caux ndie-ndaangc fongc Ziouv en o. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux Ziouv Yesu weic haaix diuc oix zuqc daaih cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Hnangv naaiv ih hnoi oix bun mbuo jangx taux fai mangc yietc nyungc se Ziouv daaih se daaih njoux mienh, mv zeiz daaih dingc mienh nyei zuiz. Dongh ih zanc mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, naaiv benx mbuo nyei longx haic nyei ziangh hoc. Haaix dauh mv gaengh sienx, mbuo hietv hnyouv nyei hoc, mangc gaax oix zuqc hnangv haaix nor bieqc hnyouv cingx daaih manc-manc sienx. Sienx liuz mbuo ziouc mv zuqc mietc aqv, mbuo benx duqv njoux nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv dongh Yesu mingh ga'lanv mbong daux gaux wuov zanc oc, da'nyeic ndorm nziouv nyei, Yesu aengx mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Zaangc Tin-Hungh nyei biauv caux ga'lanv mbong se benx Yesu zanc-zanc mingh nyei dorngx. Mingh ga'lanv mbong daux gaux se ninh ganh lengc jeiv nyei caux Ziouv gorngv waac. Mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv se mingh njaaux mienh, mingh caux mienh camv yiem. Zuangx mienh ziouc gapv zunv zueiz jienv oc. Naaiv mv norm hnoi yaac fih hnangv nyei. Zuangx mienh gapv zunv yiem wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv, Ziouv Yesu ziouc zueiz njiec njaaux ninh mbuo. Dongh Yesu njaaux jienv nyei ziangh hoc ziouc maaih guanh zoux hlo nyei mienh. Ging-Sou gorngv, maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh dorh dauh hienx jienv nqox zorqv daaih nyei m'sieqv dorn, bun ninh souv jienv zuangx mienh nyei nza'hmien. Ninh mbuo gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aah! Naaiv dauh m'sieqv dorn hienx jienv nqox wuov zanc, mienh zorqv daaih. Mose nyei leiz-latc hatc mbuo oix zuqc longc la'bieiv zong naaiv nyungc mienh daic. Meih ni, hnangv haaix nor gorngv? Ninh mbuo hnangv naaiv nor naaic se oix nduov Yesu gorngv dorngc, ziouc haih lorz gorn-baengx gox ninh. Mv baac Yesu ndoqv njiec longc buoz-ndoqv fiev ga'ndiev ndau. Wuov deix mienh maiv dingh liouh nyei naaic, Yesu ziouc cau jiez daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo haaix dauh maiv baamz jiex zuiz, gunv zorqv la'betv zong ninh ndaangc maah! Gorngv liuz, Yesu aengx ndoqv njiec longc buoz-ndoqv fiev ndau. Ninh mbuo haiz Yesu hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo ziouc zoqc dauh zoqc dauh nyei cuotv. Gauh gox wuov deix cuotv ndaangc, cuotv nzengc aqv. Kungx Yesu ganh yiem wuov hnangv. Mv baac wuov dauh m'sieqv dorn corc souv jienv wuov nyei. Yesu aengx caux jiez daaih naaic wuov dauh m'sieqv dorn, Dorc aah! Wuov deix mienh jiex haaix nzengc mi'aqv. Maiv maaih haaix dauh dingc meih nyei zuiz? Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Domh Gorx aah! Maiv maaih haaix dauh aqv. Yesu gorngv, Yie yaac maiv dingc meih nyei zuiz. Gunv mingh aqv. Yangh naaiv jiex maiv dungx aengx baamz zuiz oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo hoqc daaih camv nzunc, mv baac mbuo aengx daaih mangc yietc nzunc, mangc taux Ziouv nyei hnamv, mangc taux Ziouv nyei korv-lienh. Ziouv Yesu nyei maengc, ninh cuotv seix yiem naaiv baamh gen, za'gengh weic baamh mienh, mv zeiz weic ninh ganh. Ninh faix nyei ziangh hoc caux domh mienh yiem, hlo diqv dien ninh nyei diex, Yosepv, jiex seix liuz, ninh oix zuqc goux mangc ninh nyei muoc, ninh nyei youz, biaa dauh. Tin-Hungh nyei gong ninh oix zuqc zoux, baamh mienh nyei gong ninh oix zuqc zoux. Mv baac ninh mv la'kuqv taux gorngv ninh daaih baamh gen naaiv weic haaix diuc ninh oix zuqc daaih. Ninh zanc-zanc zorqv ziangh hoc mingh lengh nyei dorngx caux Zaangc Diex gorngv waac. Ninh lungh ndorm nziouv nyei ninh mingh, mingh liuz ninh aengx mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv yiem wuov njaaux Ging-Sou. Mv nzunc yaac fih hnangv nyei orqc. Mv hnoi Yesu yaac mingh ga'lanv mbong liuz, da'nyeic ndorm nziouv nyei, Yesu aengx mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ninh mingh nyei dorngx se nzengc-nzengc benx caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei dorngx. Ninh mingh taux wuov liuz, mienh camv yaac za'gengh daaih yiem wuov zuov jienv muangx ninh njaaux. Ninh ziouc zueiz njiec njaaux aqv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv njaaux lauh mv lauh. Liuz ziouc maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh. Mv deix i jauv mienh zungv benx hiuv duqv Ging-Sou, hiuv duqv Mose nyei leiz-latc longx haic nyei mienh. Ninh mbuo funx gorngv benx ndau waac hiuv leiz, hiuv Ging-Sou, nyungc-nyungc ninh mbuo ganh nanv jienv, ninh mbuo hiuv nzengc. Faa^li^si Mienh se benx yietc jauv hiuv duqv longx jiex wuov jauv mienh aqv. Mv jauv mienh zoux haaix nyungc? Ninh mbuo dorh dauh m'sieqv dorn daaih. Ninh mbuo gorngv dauh m'sieqv dorn hienx jienv nqox liuz zorqv daaih. Eix leiz se bangc wuov norm hoc siang nyei zorqv daaih orqc. Zorqv daaih taux hnangv deix nor zoux, bun dauh m'sieqv dorn souv jienv zuangx mienh nyei nza'hmien. Mbuo ganh hnamv gaax mienh ndongc haaix camv. Weic zuqc yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, Yiutai Mienh naaic ninh mbuo za'gengh hietv hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Yietv taux ziangh hoc Dingh Gong Hnoi fai ninh mbuo yietv gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv naaic za'gengh camv haic nyei. Liuz m'sieqv dorn m'nziex dorh baav hnangv duqv daaih, m'jangc dorn naaiv daaih nzoih nzengc aqv. Weic zuqc m'jangc dorn benx bieiv, m'jangc dorn oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz. Ninh mbuo oix zuqc mv dingh liouh nyei hoqc taux Ziouv nyei waac. Weic naaiv nor yie hnamv dangh m'jangc dorn buangv nzengc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Liuz mv guanh fai mv deix i jauv mienh ziouc dorh jienv dauh m'sieqv dorn daaih, bun dauh m'sieqv dorn souv jienv zuangx mienh nyei mbu'ndongx. Mbuo yietc dauh m'sieqv dorn, mienh aengx dorh mbuo daaih, mv norm hoc mv dauh m'sieqv dorn ndongc haaix gamh nziex, ndongc haaix nyeiv mbuo mv hiuv. Mv baac ninh oix zuqc souv jienv zuangx mienh nyei mbu'ndongx. Daaih taux souv jienv liuz ninh mbuo ziouc gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aah! Naaiv dauh m'sieqv dorn hienx jienv nqox wuov zanc yie mbuo zorqv daaih. Eix leiz se mv dauh mienh zoux mv benx. Yie mbuo naaic yie mbuo nanv Tin-Hungh nyei leiz nyei mienh, yie mbuo cing-nzengc, yie mbuo mv goiv zoux nyungc sic. Mv baac mv dauh m'sieqv dorn naaic benx waaic haic nyei m'sieqv dorn. Ninh zoux nyungc sic, zoux mv zeiz gorngv zuov zoux hnangv, yie mbuo zungv zorqv duqv daaih daaih, yie mbuo ndongc naaiv nyei longx. Yie mbuo zorqv zuiz-mienh daaih bun meih. Zoux hnyouv zuqc zorqv dorh daaih. Liuz mbuo mangc ninh mbuo gorngv nyei waac oc. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Mose nyei leiz-latc, ninh mbuo ziouc gorngv, Mose nyei leiz-latc hatc mbuo oix zuqc longc la'bieiv zong naaiv nyungc mienh daic meih ni? Ninh mbuo zorqv Yesu caux Mose nyei leiz-latc mbaih jienv. Mose se benx yietc dauh Yiutai Mienh nyei bieiv zeiv, dongh dorh Yiutai Mienh yiem I^yipv Deic-Bung cuotv ziex ziepc waanc mienh. Ninh dorh cuotv daaih, zoux cuotv ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Liuz aeqv, ninh mbuo buatc Yesu zoux ziex nyungc dongh mienh mbuoqc horngh mi'aqv a'hneiv. Liuz ninh mbuo ziouc dorh daaih naaic aqv, Mose nyei leiz-latc hnangv nor fiev, liuz meih ganh ni, meih hnangv nor gorngv? Meih hnangv haaix nor hnamv? Meih ni hnangv haaix nor gorngv? Se ninh mbuo oix muangx gaax Yesu hnangv haaix nor dau. Liuz Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh oc, ninh mbuo hnangv naaiv nor naaic se oix nduov Yesu gorngv dorngc, ziouc haih lorz gorn-baengx gox ninh. Ninh mbuo hanc Yesu da'lauh aqv. Ninh mbuo nzorng lauh aqv. Ninh mbuo mueic jieqv lauh aqv. Ninh mbuo weic haaix diuc hanc Yesu? Weic zuqc Yesu njaaux leiz nyei ziangh hoc, njaaux Ging-Sou nyei ziangh hoc, mv hnangv ninh mbuo nor njaaux. Yesu njaaux nyei ziangh hoc mienh muangx liuz bieqc hnyouv, haaix dauh yaac gorngv peix fuc haic, njaaux leiz fin-saeng yaac mv maaih haaix dauh hnangv Yesu nor njaaux. Hnangv naaic Yesu haaix zanc njaaux leiz, maaih mienh camv haic daaih gan jienv mingh. Ninh mingh taux mbong-aiv zunh doz, mienh yaac gan jienv mingh. Ninh mingh taux haaix ndau njaaux haaix nyungc, maaih mienh gan jienv ninh mingh lomh mv lomh nyei. Maaih ziex nzunc ninh zungv kouv gorx, mv duqv nyanc hnaangx, mv duqv buoz-njormh. Ninh kouv, weic zuqc Yesu yaac benx yietc dauh baamh mienh. Ninh cuotv seix benx baamh mienh, ninh haih hnyouv sie, ninh haih kouv, ninh haih oix njormh. Maaih deix ninh ziouc gorngv, mbuox sai-gorx mbuo, mbuo mv dungx kouv lo, yaac mv dungx mbuox mienh camv aqv. Mbuo ganh jiex wuov ngaanc bung mingh. Mv baac ziex nzunc mienh camv nyetv haiz cuotv gorngv, O, Ziouv Yesu caux ninh sai-gorx mbuo jiex wuov ngaanc bung ndoqv fai wuov ngaanc wuov norm laangz fai? Ninh mbuo zungv jaax-nziouv mingh taux wuov zuov jienv ndaangc mi'aqv. Yesu mingh gaengh taux, ninh mbuo mingh zuov jienv ndaangc. Yesu taux wuov, daaih zuqc yiem wuov njaaux ninh mbuo. Yesu njaaux nyei waac hnangv nangh nyei, mv zeiz kungx nanv jienv leiz-latc njaaux, mv zeiz kungx ei jienv leiz gorngv. Mv baac Yesu gorngv nyei naaic zorqv ninh ganh zoux nyungc zeiv gorngv daaih bun mienh bieqc hnyouv. Weic naaiv mienh camv muangx, mienh camv gan. Dongh Yesu jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc, maaih deix zungv gorngv, Yo^han nyei sai-gorx zungv gan Yesu nzengc aqv. Aav dangh aengx maaih ganh dauh gan camv. Weic naaiv ninh mbuo njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh haaix jangx ninh mbuo nyei sai-gorx naaic gunv zoux gunv zoqc. Mienh mv oix muangx ninh mbuo, mienh yaac mv oix gan ninh mbuo. Mv baac Yesu daaih, haaix dauh yaac mingh gan. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih oix lorz jauv, lorz sic daaih gox, lorz Yesu, mangc gaax maaih haaix nyungc ceix haih ban duqv daaih, zorqv duqv Yesu nyungc wuov. Mv baac Yesu mv dau ninh mbuo, mv ko lo yaac mv mangc ninh mbuo. Ging-Sou gorngv Yesu ndoqv njiec fiev ga'ndiev ndau hnangv. Mbuo mv hiuv duqv ninh fiev haaix nyungc, mv baac ninh mv caux wuov deix gorngv. Mv baac wuov deix mienh hnyouv mv nqaai, mv dingh liouh nyei aengx naaic. Naaic ga'naaiv Yesu ziouc cau jiem nqorngv daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Mbuo haaix dauh mv baamz jiex zuiz, gunv zorqv la'bieiv zong ndaangc maah! Mbuo haaix dauh mv baamz jiex zuiz, gunv zorqv la'bieiv zong ndaangc maah! Gorngv liuz Yesu aengx ndoqv njiec fiev ga'ndiev ndau hnangv, mv caux ninh mbuo gorngv haaix nyungc, yaac mv dau haaix nyungc aqv. Ninh mbuo haiz Yesu hnangv nor gorngv liuz, ninh mbuo ziouc yietc dauh yietc dauh nyei cuotv aqv orqc. Gunv zoux gunv zoqc, gunv zoux gunv zoqc. Yiem haaix dauh jiez gorn cuotv ndaangc, yiem gauh gox jiex wuov deix cuotv ndaangc. Se gorngv Yesu hnangv nor naaic, nzunc baav mbuo nyei maengc mbuo maaih dorngx gorngv mienh, mbuo kungx gorngv mienh hnangv naaiv, hnangv nor waaic, hnangv nor waaic, nor mv benx, norm dorngx dorngc, norm dorngx mv yaauc. Yesu gorngv, Mbuo haaix dauh mv baamz jiex zuiz, gunv zorqv la'bieiv zong ndaangc. Maaih haaix dauh mv baamz jiex zuiz? Mbuo mienh baamz nyei zuiz naaic, ninh maaih ziex nyungc. Maaih deix mbuo longc waac, maaih deix mbuo longc m'zing, maaih deix mbuo longc mbuo nzuih baengx, longc mbuo nyei m'normh, muangx dongh mv horpc zuqc muangx nyei jauv. Mbuo nyei zaux dorh mbuo mingh mv horpc zuqc mingh nyei dorngx. Mbuo nyei buoz mingh zorqv dongh mv zeiz mbuo nyei ga'naaiv, mingh zorqv dongh waac maiv horpc zuqc zorqv nyei ga'naaiv. Mbuo longc dorngc ziex nyungc. Se gorngv mbuo oix zorqv leiz-latc daaih ndorqc mbuo dauh dauh mienh nyei kuv sic nor, mv maaih haaix dauh haih maaih maengc ziangh duqv. Da'faanh Yesu naaic gaax mbuo, haaix dauh mv baamz jiex zuiz, mbuo gunv dingc mienh nyei zuiz maah! Ging-Sou hnangv daaih nor gorngv, mv dungx dingc mienh nyei zuiz weic Ziouv mv dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo hnangv haaix nor zoux, Ziouv oix hnangv wuov nor winh bun mbuo. Weic naaiv deix mienh daaih nyei ziangh hoc haaix jangx haih betv orv nyanc nyei nor, haaix jangx qiex jiez gorx ziangh guanh nyei sortv mv sortv daaih taux daaih, haaix jangx m'zing kungx kuaang nzanc siqv nyei, haaix jangx nor hoc ninh zungv nanv jienv la'bieiv daaih aqv, oix zuov Yesu dau. Se gorngv Yesu gorngv, gunv zorqv la'bieiv zong aqv maah, se ei leiz-latc oc, ei Mose nyei leiz-latc, gunv zorqv la'bieiv zong dorn se dorn daic aqv. Hnangv naaiv nor, Ziouv Yesu yaac dorngc nyei, weic zuqc ninh benx bun mienh daix mienh nyei mienh. Liuz se gorngv Ziouv Yesu gorngv, mv dungx zong ninh daic, naaiv yaac weic Yesu congx zuqc wuov zuiz-mienh. Meih maaih zuiz meih mv gaamv zoux sung, mv gaamv mbenc sung, corc aengx nyaangc jienv. Meih gorngv heuc ninh zoi, meih yaac dorngc. Meih gorngv heuc ninh mv dungx zoi, ninh yaac dorngc. Mv baac mbuo mangc gaax Ziouv Yesu dau nyei waac. Ninh mv heuc zoi fai mv zoi, ninh kungx gorngv, mbuo haaix dauh mv baamz jiex zuiz, mbuo gunv zorqv la'bieiv zong ndaangc aqv. Hnangv nor gorngv nor, ninh mbuo haih oix zuqc hnamv aqv ni, yie mv baamz jiex zuiz. Naaiv yie maaih hnyouv hanc, maaih hnyouv oix zorqv Ziouv Yesu naaiv zungv dorngc nzengc mi'aqv niaa. Hnangv nor aengx yie zorqv mv dauh sieqv dorn daaih. Se gorngv ninh mbuo zong daic, ninh mbuo mv maaih leiz zong weic zuqc ninh mbuo cuotv nzengc mi'aqv aqv, bun cing gorngv yietc zungv zungv benx baamz zuiz nyei mienh. Se gorngv maaih haaix dauh gaamv duqv zong, ninh zorqv mienh nyei maengc, ninh ganh yaac benx zuiz-mienh. Hnangv nor, dongh wuov Ziouv Yesu gorngv haaix dauh mv baamz jiex zuiz gunv zorqv la'bieiv zong aqv. Naaiv benx yietc nyungc naaic nyei waac yaac benx dau nyei waac. Ninh naaic caux dau juangc joux waac gorngv. Ziouv Yesu daaih se daaih weic njoux mbuo, zorqv ninh nyei maengc tiuv mbuo nyei maengc, mv baac ih zanc mv gaengh taux ziangh hoc. Ziouv Yesu gorngv nyei waac ziang naaic zoux bun deix mienh hnangv daaih naaiv zoux yaac baeqc ziangh zeiz, zong yaac zong mv duqv weic zuqc mbuo yaac baamz zuiz. Hnangv naaic mbuo mv haih zoux aqv. Mbuo za'naaic biaux aqv, cuotv aqv. Yietc dauh yietc dauh nyei cuotv, gunv zoux gunv zoqc, cuotv taux nzengc mi'aqv. Nzunc aeqv, kungx maaih Ziouv Yesu ganh yiem wuov hnangv, se Ziouv Yesu caux wuov dauh m'sieqv dorn. Wuov dauh m'sieqv dorn corc souv jienv wuov nyei. Liuz mv nzunc Ziouv aengx cau m'nqorngv daaih naaic wuov dauh m'sieqv dorn, Dorc aah! Wuov deix mienh jaax haaix nzengc mi'aqv. Mv maaih haaix dauh dingc meih nyei zuiz. Yesu aengx naaic wuov dauh m'sieqv dorn, Mienh jaax haaix nzengc mi'aqv. Mv maaih haaix dauh dingc meih zuiz fai? Dauh m'sieqv dorn gorngv, Domh Gorx aah! Maiv maaih haaix dauh aqv. Mbuo buatc nyei fai? Zuiz yiem jienv naaiv, maaih haaix dauh haih caux zuiz yiem naaiv doix-dekc fai yiem naaiv saaix? Maaih haaix dauh haih noic duqv hingh zuiz nyei fai? Lomh nzoih zuiz-mienh mv maaih haaix dauh haih dingc haaix dauh nyei zuiz. Lomh nzoih zuiz-mienh mv maaih haaix dauh haih tengx zorqv ndutv haaix dauh nyei zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv. Faa^li^si Mienh mingh mi'aqv. Njaaux leiz nyei fin-saeng yaac mingh mi'aqv. Aengx caux dongh wuov zaangc Ziouv nyei biauv wuov deix mienh, yiem wuov muangx Ziouv Yesu nyei mienh yietc zungv mingh nzengc mi'aqv, cuotv nzengc mi'aqv. Bun cing gorngv yietc zungv zuiz-mienh hnangv Lomaa Sou gorngv nor, yietc zungv benx zuiz-mienh leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv maaih haaix dauh benx kuv mienh, yietc dauh yaac mv maaih. Kungx zengc Yesu ganh hnangv. Bun cing gorngv kungx maaih Yesu ganh nduqc dauh dongh mv maaih zuiz. Kungx maaih Yesu ganh nduqc dauh dongh wuov haih zorqv la'bieiv zong duqv dauh m'sieqv dorn, mv baac Ziouv Yesu mv zoux. Maaih haaix dauh gaamv duqv yiem norm dorngx mangc jienv zuiz liuz nanv jienv la'bieiv zong duqv? Bun cing gorngv mv maaih haaix dauh gorngv yie cing-nzengc. Faa^li^si Mienh yaac hiuv duqv ninh mbuo zoux dorngc jiex. Njaaux leiz fin-saeng yaac hiuv duqv ninh mbuo ganh maaih zuiz, ninh mbuo mv maaih haaix dauh maaih doic zong dauh m'sieqv dorn. Nanv gau la'bieiv mv haih zong. Zengc Yesu ganh caux dauh m'sieqv dorn. Bun cing gorngv kungx maaih Yesu maaih leiz dingc mienh nyei zuiz hnangv. Mv baac mbuo mangc gaax Yesu hnangv daaih nor gorngv. Yesu gorngv, Yie yaac maiv dingc meih nyei zuiz. Gunv mingh aqv. Yangh naaiv jiex maiv dungx aengx baamz zuiz oc. Mbuo muangx gaax Yesu gorngv nyei waac ndongc naaiv nyei maaih hnyouv hnamv dauh m'sieqv dorn, korv-lienh dauh m'sieqv dorn. Mv maaih haaix dauh gaamv duqv caux zuiz-mienh yiem liuz aeqv, dingc ninh nyei zuiz weic zuqc mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Mv gunv zoux fin-saeng yaac zuiz-mienh, mv gunv benx njaaux leiz nyei fin-saeng yaac benx zuiz-mienh, mv gunv benx domh fin-saeng yaac benx zuiz-mienh. Mv gunv meih yiem haaix norm guoqv nyei zoux duqv ndongc haaix hlo, mengh dauh ndongc haaix nyei longx, meih yaac benx zuiz-mienh. Meih mv maaih leiz dingc mienh nyei zuiz. Kungx maaih Yesu ganh maaih leiz dingc hnangv. Yesu gaamv duqv souv jienv dauh m'sieqv dorn nyei ga'hlen. Bun cing gorngv maiv maaih haaix dauh puix, maiv maaih haaix dauh maaih leiz. Kungx maaih Ziouv Yesu ganh haih yiem naaiv, haih dingc, haih zoi duqv dauh m'sieqv dorn. Mv baac Ziouv gorngv, Yie yaac maiv dingc meih nyei zuiz. Ziouv gorngv, Yie mv dingc. Yie maaih leiz dingc, yie maaih leiz zorqv meih maengc, mv baac yie mv zoux. Weic zuqc yie daaih se weic njoux mienh, yie mv zeiz daaih weic mietc mienh nyei maengc. Ziouv gorngv, Meih gunv mingh aqv. Ziouv Yesu bungx nqoi ninh, heuc ninh mingh yangh naaiv jiex mv dungx aengx baamz zuiz oc. Ziouv hnamv mbuo mienh maanh, Ziouv bieqc hnyouv mbuo zuiz-mienh, Ziouv ninh bun qangx mbuo. Ziex nzunc ninh maaih leiz mietc mbuo, mv baac ninh mv mietc. Ziex nzunc mbuo zoux nyei sic naaic mbuo horpc zuqc daic, mv baac Ziouv mv bun mbuo daic. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv, yie cuotv seix yiem naaiv baamh gen se weic yie oix zuqc daaih daic weic dauh m'sieqv dorn caux wuov deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh. Ziouv ninh daaih, ninh zorqv ninh nyei maengc dapv jienv torqc sienx zuov jienv ziangh hoc weic buov ziec bun Ziouv, weic zorqv dongh wuov Ziouv qiex jiez mienh nyei zuiz, dongh wuov ninh oix zuqc buov douz dapv wuov norm domh douz-nzauc se mbuo naaiv baamh gen. Mv baac Ziouv Yesu ninh mv zoux. Ninh gorngv, Yie daaih se yie daaih weic njoux mienh. Hnangv deix nor daaih njoux mienh. Mbuo mangc ninh nyei hnyouv, mbuo jangx duqv Sakkietv nyei fai? Yesu gorngv mbuox ninh gorngv, Ih hnoi njoux en daaih taux naaiv buonc mienh. Naaiv laanh mienh yaac zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz yaac njoux dingx laaih nyei mienh. Dingx laaih nyei mienh se dingx laaih bieqc zuiz nyei lomc, dingx laaih bieqc ziex nyungc jauv dongh mv zeiz Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac Yesu gorngv, Yie daaih njoux ninh mbuo. Se gorngv mbuo duqv Ziouv njoux liuz mbuo, mbuo ziouc benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, benx lingh wuonh nyei zeiv-fun, benx duqv njoux, benx Ziouv ginv mbuo cuotv daaih benx duqv njoux wuov guanh mienh. Ziouv ninh daaih, ninh div mbuo daic, ninh div mbuo zuqc zoi. Liuz mbuo ganh buatc nyei gorngv Ziouv Yesu hnangv haaix nor guei seix. Ninh zuqc mienh zorqv daaih, hoic ninh kouv, gorngv waac hoic ninh, tuiv wuom nzuih naetv ninh, zorqv njimv daaih ciqv benx muoc, nqauz dapv fai lorngx jienv ninh nqorngv, zorqv mba'mborng daaih mborqv taux bieqc taux gu'nyuoz ninh orv hnangv, bieqc taux gu'nyuoz nqorngv, bun nziaamv liouh cuotv nzengc. Lui-houx zuqc ninh mbuo betv guangc nzengc, yietc deix mv bun maaih guaax sin. Ninh mbuo zoux cuotv daaih bun mbuo mangc nyei movie fai mbuo gorngv nangx nyei jauv naaic, ninh mbuo zuqc maaih diqv dien buang jienv, mv baac za'gengh zien yietc nyungc mv maaih buang. Ninh mbuo za'gengh hnangv nor ndongc naaic nyei zanc duqv Yesu taux ndoqv. Mv baac Yesu laengz, ninh mv zoux haaix nyungc bun dauh m'sieqv dorn, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi, dongh wuov deix mienh nanv jienv wuov deix la'bieiv, ninh mbuo qiex jiez jienv oix zong wuov deix la'bieiv, taux ziangh hoc ninh mbuo oix zong yie. Wuov deix la'bieiv naaic yie laengz bun taux yie hnangv. Yie laengz zorqv buoz sung jienv, yie yae jienv nyei buoz liuz aeqv, mbuox ziex norm la'bieiv yiem Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz fin-saeng aengx caux yietc zungv zuangx mienh oix zoi meih nyei la'bieiv, yietc zungv naaic zoi njiec yie. Yie mv bun taux meih. Meih sienx, meih ziouc duqv bungx nqoi. Hnangv naaic Ziouv bungx nqoi mbuo mi'aqv. Mbuo benx duqv bungx nqoi nyei mienh. Mv dauh m'sieqv dorn se hnangv butv baengc nyei mienh. Ging-Sou gorngv, Yesu ganh yietc dau wuov deix mienh, dongh wuov deix Faa^li^si Mienh ziex dauh nyei, dongh ninh mbuo mv oix, ninh mbuo oix loc lorz sic, oix loc zorqv mangc gaax Yesu maaih haaix nyungc dorngc. Yesu caux mienh mengh dauh waac nyei mienh juangc dieh nyanc hnaangx, ninh mbuo yaac gorngv, Yesu za'naaic dau ninh mbuo gorngv, Wangc siangx nyei mienh maiv qiemx zuqc ndie-sai, kungx butv baengc mienh hnangv qiemx zuqc ndie-sai. Liuz ninh gorngv, Yie maiv zeiz daaih lorz kuv mienh. Kuv mienh se haaix dauh? Kuv mienh se mbuo hnamv daaih mbuo benx yietc dauh ziangh horngh haic nyei mienh, longx haic nyei mienh, guai haic nyei mienh, cong-mengh longx haic, wuonh zaang nongx haic, haaix nyungc yaac mv maaih waac gorngv aqv. Mbuo ziouc funx jienv gorngv, Yie dongh nyungc mienh. Se gorngv mbuo hnamv jienv mbuo longx nzengc, mbuo mv qiemx zuqc Njoux Ziouv. Ziouv gorngv ninh mv zeiz daaih lorz kuv mienh. Kuv mienh se meih ganh funx meih benx kuv mienh, mv zeiz Ziouv nyei m'zing mangc gorngv meih benx kuv mienh. Yie maiv zeiz daaih weic kuv mienh, yie daaih weic heuc wuov mengh dauh waaic nyei mienh oix ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mv dauh m'sieqv dorn se benx mengh dauh waaic nyei mienh. Ziouv heuc naaiv nyungc mienh. Ninh mv zeiz heuc wuov deix Faa^li^si caux njaaux leiz nyei fin-saeng, dongh ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo benx buoz-ndoqv nyeiz wuov guanh mienh, buoz-ndoqv nyei maeng, longx jiex, guai jiex, hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz, simv duqv longx jiex, zei maiv nyanc lai-hnaangx, oix zuqc daux gaux yietc hnoi mbu'ziex norm ziangh hoc, zuqv jienv lui-ndaauv saau jienv ndor heh horngc mingh nduov mienh ndoqv m'nqorngv bun ninh mbuo wuov deix wuov. Mv deix naaic ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo longx jiex. Yesu gorngv, Yie mv zeiz daaih heuc naaiv deix mienh. Yie daaih se heuc hnangv dauh m'sieqv dorn nyungc mienh. Ninh hiuv duqv ninh ganh dorngc, ninh yaac mv biaux. Mienh mingh ninh tiux cuotv nor, Yesu yaac mv zunc ninh. Wuov deix mienh mv zoi ninh, Yesu yaac mv duqv caux ninh gorngv haaix nyungc aqv. Mv baac ninh mv mingh. Ninh souv jienv wuov, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh dorngc. Liuz souv wuov deix mienh nza'hmien ninh gamh nziex. Gamh nziex se gamh nziex zuqc daic. Mv baac souv jienv Ziouv Yesu nza'hmien, ninh hiuv duqv gorngv ninh gamh nziex weic zuqc ninh laih hlopv, mv baac Ziouv cing-nzengc. Ninh zuov taux Yesu gorngv mbuox ninh gorngv, Yie mv dingc meih zuiz, gunv mingh aqv. Naaiv benx bungx nqoi mbuo nyei waac. Hnangv naaic mbuo ziex nzunc sienx Ziouv nyei mienh, mbuo ganh zuqc zuiz ndoh jienv. Ziouv gorngv, Yie bungx guangc mbuo mi'aqv. Mbuo mv zuqc gamh nziex, mv baac mbuo corc se gamh nziex zeiz nyei fai? Yesu cuotv seix daaih, mbuo mingh houc mbu'ziex hnyangx, mbuo corc gamh nziex mienv nyei leiz nyei fai? Zoux haaix nyungc mv ei dangh naaiv nyungc loz-leiz, mbuo mv haih zoux. Naaiv bun cing gorngv mbuo corc mv gaengh haiz gorngv Yesu gorngv, Yie yaac mv dingc mbuo zuiz, mbuo gunv mingh oc, mv baac mv dungx aengx baamz zuiz aqv. Norm dorngx se longc jienv haic. Mienh muoz-doic, meih mbuo houc Ziouv Yesu cuotv seix, mbuo zuqc mangc taux Ziouv Yesu ndongc haaix nyei hnamv mbuo, mangc gaax ninh hnangv daaih nor guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo zoux dorngc mbu'ziex nzunc, mbu'ziex kang, mbu'ziex nyungc yaac baac, Ziouv gorngv, Yie yaac mv dingc mbuo nyei zuiz. Weic zuqc ninh daaih weic laengz siouc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo gengh oix zuqc laengz zingh Ziouv, njien-youh a'hneiv nyei baaux nzung ceng ninh. Ziangh norm lungh ndiev mbuo haiz ceng Yesu cuotv seix nyei nzung. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz, jiex hnoi mbuo buangh liuz mbuo maaih aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.